Le film La Belle et la Bête revisité par Disney, sort en salle le 22 mars en France. Une version portée par la jeune actrice britannique Emma Watson et qui a déjà signé un excellent démarrage au Tony. C'est tout simplement le meilleur démarrage dans les salles de cinéma, pour un mois de mars, au Tony. Sorti le 17 mars dernier, le film La Belle et la Bête des studios Disney, a rapporté 170 millions de dollars de recettes en 3 jours, ce qui en fait au passage, le septième meilleur démarrage d'un film au cinéma, en Amérique du Nord. De quoi rentabiliser les 300 millions de dollars investis pour le réaliser. Il sort demain, mercredi 22 mars, dans les salles françaises. Le premier personnage homosexuel dans un Disney. En reprenant le CLBR conte, dont les adaptations vont du dessin animé au chef-d'œuvre de Jean Cocteau, sorti en 1946, Walt Disney s'assurait déjà de ratisser large. Ajoutez cela Emma Watson, l'actrice britannique, rendue CLBR par la saga Harry Potter, dans le RL de Belle, et le résultat est assuré. Mais cette adaptation également marque par une petite révolution, Disney y dévoile le premier personnage homosexuel de son histoire. En découvrant ainsi que le fou a un faible pour le chevalier Gaston qui, lui, déborde de testostérone, c'est une partie de l'Amérique qui a applaudi. Enfin, le roi du dessin anime reconnaît la diversité. Syncre ou pas, la démarche est bonne pour la promotion du film. Mais pas partout. En Russie, La Belle et la Bête a été interdit aux moins de 16 ans. En Malaisie, là c'est le jupe comme un moment gay a été censureux. Une belle avec du caractère, une bête pas convaincante. En dehors de la polémique, le film, il faut le reconnaître est bien réalisé, visuellement efficace et donne de La Belle, une image moderne de jeune fille au caractère bien trempe. Quand la Bête, son apparence numérique n'est pas TRS convaincante. Jean Marais qui l'incarnait chez Cocteau reste inoubliable. Autre bémol, qui dit film Disney, dit film musical. La bande-son est réussie, mais aussi puissante par son volume et son omniprésence.